En ce moment même, Jésus tressaillit de joie par le Saint-Esprit. Luc chapitre 10, verset 21. Le Sauveur était un homme de douleur, mais à chaque esprit réfléchi, méditant, il a donné de découvrir le fait que dans le tréfonds de son être intérieur, il contenait un trésor inépuisable et raffiné de joie céleste. De toute la race humaine, il n'y a jamais eu un homme qui eut une plus profonde, plus pure ou plus constante paix que notre Seigneur Jésus-Christ. Sa grande bienveillance de la nature même des choses lui a permis de produire le plus profond délice, car la bienveillance, c'est la joie. Il y eut quelques moments remarquables pendant lesquels cette joie s'est manifestée. En ce moment même, Jésus tressaillit par le Saint-Esprit et dit « Je te remercie, ô Père, Seigneur du ciel et de la terre. » Christ eut son cantique, alors que pour lui c'était la nuit et que son visage ait perdu l'éclat de son bonheur terrestre. D'autres fois, il était éclairé d'une splendeur sans pareille, de satisfaction inégalable, alors qu'il avait sa pensée et son regard sur la récompense. Et c'est au milieu de l'assemblée qu'il a porté sa louange à Dieu. En ceci, Jésus est une image bénie de son Église sur la terre. À cette heure, l'Église s'attend à marcher en harmonie avec son Seigneur sur un chemin d'épines. À travers beaucoup de tribulations, elle s'efforce de cheminer vers la couronne. Porter la croix est sa vocation, et être méprisée et comptée comme étrangère par les enfants de sa mère est son lot. Et encore l'Église a un puits profond de joie, duquel personne ne peut puiser, si ce n'est ses propres enfants. Il y a des réserves de vin, d'huile et de froment cachés au milieu de notre Jérusalem, avec lesquels les saints de Dieu sont pour toujours soutenus et nourris. Et quelquefois, comme dans le cas de notre Sauveur, nous avons nos saisons d'intenses délices, car il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu. Nous sommes des exilés, nous nous réjouissons dans notre roi. Oui, en lui, nous avons une joie ineffable, tandis qu'en son nom, nous plantons nos bannières.